Ehara i te hapa, he hara tino nui tērā. He hara kaikiri tērā. A koirā tētahi o, o, o ngā mahi a te ao haere ki te a, tāmi i ētahi atu, ko te whakakāhore i tōna ao hītori, āna kōrero, āna, ōna kawa, āna tikanga, kātahi ka whakatō i ngā tikanga a te kaitāmi ki roto i te, i te tangata, i te tamaiti. Nā, mea rawa ake, kua wareware i te iwi, ā, i ngā whakatipuranga o taua iwi i tāmia rā ngā kōrero ake mōna, ā, e ai ki a ia, ā, ko ngā kōrero pono, ko ngā kōrero i whakatōria ki roto i tana ngākau, ka mutu he kōrero katoa ērā e pā ana ki te hītori o iwi kē. Ā, nō reira, he hapa nui tērā i tēnei rā, ā, kua utua tērā hapa, ā, kua whakapāha, ā, ki te ao Māori, kua whakapāha ki te Atua, kua whakapāha, ā, ki te pono. Kia whakatōria te, te hītori Māori ā, ki roto i ngā kura, ki roto hoki ā, i te, e, i te pūnaha hītori o Aotearoa.